Hampha a hong pai pah ding i Toupa Jesu Khrist min in na vek un ah chibai ka hon buk ahi. Tuni tan Pathian in a hon ompih in hon kithuahpih a, khatveivei haksatnate bang i tuak a, lungkham mangbatnate bang i tuak a, himahleh aman hon taisan kei a, saptuamte thumna chinglou takte bang hon dawnsak zel a, tuni tan bit tak a i om theih manin a min thupi phatin thupina tengteng Pathian i khusak ahi. Tuni in ah expository preaching i chih hilou zaw deuh in ah topic khat pansan in ah kikum khawm le chin ah ka hong kisa a, hiai hun hi mahni ana kivelna di, kei bang dinmun a ka om a chi ana kivelna ding leng ahi ding a, huai chiangin ah i Christian hinkhua mahmah leng, e hiai di dan ei ve, hiai tasam kei ve, hiai panlakna di om e, chi a i kingaihtuahna di hong hi ding ahihmanin ah hehpihtak a hiai session i chi diam, hiai thugenna hi hon na ngaihkhiaksak chiat din ah ka hon ngen ahi. Seminary a ka om lai in ah, seminary chih chu Bible College ahi mai a, ka om lai in ah ei secular school a sawtpian a om i hih manin ah i chi a ngaihtuah dan khat i chi diam, presupposition i chih kha kinei ahi a, huai chu bang hiam i chih leh Bible College khawng a kha pastor utte khawng, ahihkeileh missionary a kuan utte khawng, ahihkeileh Bible College a teacher hi utte khawng, Pathian nasem dite kitrain na ahihman a kha a omte bang spiritual thei petmah di chi mai ni. Bible bang simsim mai ding, a room khawng ah i va lut khak phut khawng chiang a thumna nei lai khawng va tuak kha di. Ahihkeileh Bible study ana nei lai khawng bang va tuak kha di. Kihouna, singpidawn kawm khawng kihounate bang leh kha Bible thu khawng hi di. Chi dan deuh ngaihdan khat, i chi a koih dan khat ana kinei hi ve aw. Ken leh nei, nou leh nei din ah ka hon gingta hi. Bangtan hiam ah kibang vek lou di hi lele, huai dan ngaihdan khat kinei ahi Bible College kha. Himahleh ka va lut a, Bible College a kaite a huchi vek uh chihna hilou leh Bible College te kha i chi a ka put down sawmna lam hilou in ah, himahleh kei shock khat va tuak ka kisa sim a ka lut tung khawng ah. Huai bang hiam i chih leh, ballpek lunglutpi khat ka hi a, siam hetlou, hat leh hat hetlou hi leh lunglut. Huai kha ballpek a ka va kuan leh ka va thei pah mai ahi thil om di dan kha. Kina pawl toh, khenkhat nuak pai pawl toh, khenkhat bang hiam i chih khak, i phil khak zek leh hon thuk teitei sawm a, hon vial zuih pawl bang om. Ei bang leh chu va uh kihuchi thou. Huai chiang a exam chiang bang leh gu pawl bang om ahi. Huai chiang a room a i tut lai khawng a i senior te khawng bang hong pai di un chin. Huai teacher pa kha huchi ahi, siam a siam lou ahi, gintak di omlou chih khawng bang hiam kha hong gen di uh ahi a. Ka gintak dan i chi diam a, i gintak dan den a i gen presupposition in a neihsa pen toh kha hong kibang nawn talou. Politics i chi diam a, i sim leh vaite khawng bang leh nasatak a na pai. Zomi Nam Ni khawng lawm di chih chiang mah ut hetlou pawl bang, a za utlou pawl bang om. Huchi dan deuh pian kha ana om a. Lamdang kisa mahmah sim ahi, culture shock i chih dan deuh piante a va ki om sim in chin. Hilele hiai hon ngaihtuahsak ahi, huai chu bang hiam i chih leh, a Bible College hi in ah, saptuam hi in ah, koi a koi ei lawi lak bang kha Christian society kichi, Christian culture kichi hi a. Himahleh huai ahih kawmkawm a leh Pathian thu a thei a theih thoh, a lung a lunglut thoh mawk hi lele, Pathian pen kha na nei khalou, a Pathian neihna Jesu Khrist pen in a hinkhua na kheng khalou. Huai transformation a neih taktakna, hinkhua nei, hinkhua kikheng lumlet zou dia a neih taktakna pen, i sunga tenna taktak pen ana om khalou. Hi lele a thu thei in, lung leh lunglut. Chih kha huai kikal gamlapi, nai a kinai la bang la gamlapi pen kha i lak a dim a om hi dei ve chih ngaihdan va nei ka hi. Ei lawi in leh i neih na hon copy mahmah di un ah ka gingta hi. Lamdang va kisa mahmah khenkhat teng bang chu a story khenkhat uh i sim khak bang leh om ding a, lunglel uh, Christianity chih dan deuh maimai hi maw chi a kha lunglel pawl bang leng ana om tham uh ahi. Hollywood movie khong bang a leng i en kha sek a, bang hiam amau ngaihdan lou lam a pai chiang a kha, "I didn't sign up for this," chi a, a mission pen taisan i chih dan deuh piante kha. Huai dante bang leng Bible College khong apan leh tampi ana om ta a. Himahleh hiai laitak a den a ka gen sai theih mahmah ding a deihhuai chu, Pathian a theih thoh om ahi chih leh pom. Bible thu leh sut ngap lunglut thei leh thei mahmah. Hileleh nei kha lou. Pathian thei leh Pathian nei kikal om ahi chih kha i theih din a deihhuai ka sa mahmah. Huai mah leng tuni a gen ding a kisai hi chih kha introduction dan a ka hon gen masak hi lai leh ka chi ahi. Hiai bangte i tuah chiang a i ngaihtuahna hong suang mahmah hileh, Bible College leh a huchi leh chu bang ziakin a, hiai i saptuamte leh hichi lou dia. Huai chiang a i society at large chi dia a pumpi et in leh bang ziakin a huchi lou dia chih hi ngaihtuahna theihsiamna khat hon pia a, huai hi phatuam mahmah lehlam ahi ve. Bang ziakin i chih leh, tuni a Christian ka hi chih leh leh ne gugu. Ahihkeileh Christian ka hi chih lai a leh mi gensia khong, ahihkeileh mi dem khong a hahpan a pan. Ahihkeileh mahni kitawisang sawm den i chih khong, ahihkeileh hausakna di kia ngaihtuah, a dik a dik lou chih leh ngaihtuah lou chih khong, Christian kichite lak a tuni a tampi om uh kha a om thei mah hi chih kha tuni a i theih ding un a deihhuai ka sa hi. Christian taktak chihna hilou. Hileleh a reality taktak a kha huai dan den a i gen Pathian thei leh Pathian nei kikal ana om ahihman in a, hiaite hi a reality a i face tou ahi, bang hiam ngaihtuah suangtuahna maimah hilou, reality ahi chih kha tuni in a muh thakthak in a om ahi. Pathian thu ei lawi mahmah bang in lei khanletpih ua, theih khat in lei theih chian mahmah mai ua. Christian innkuan a piang khiak ahi, "I was born from a Christian family," chih bang kha mi tampite testimony ahi, maw leh, i na za kha chiat di ua. Christian innkuan a piang khiak ahi chih, huai bang leh a biblical na hia chih kha et tuak ei ve. Theih a theih thoh i chihte lawi lak a tel khak theih mahmah hi maw. Huai chiang a culture Christianity chih kha na om a. Culture Christianity leh biblical Christianity i chih. Kei Christian innkuan a na piang khiak ei voi, na hon lan uh. Huai chiang a saptuam a leh ka membership, ka min om ahi register a. Chia huai kha Christian na dan a ngai. Certificate khong i fill up dek chiang bang a leh community chih kha space om i ven huai. Christian chih gelh lut chiang a ei kha Christian hita. Silele piang, vangam kai di dan a kingaihtuahna khat kha ana om maw. Huai kha culture Christianity chih kipe sawn, kipiak sawn theih bang a ngaihna. I nu leh pate Christian ana hih ziak ua ei leh tuni a Christian hi mai dan a kingaihtuahna pen. Huai pen kha i lak a om mahmah mai a, i buaipih mahmah hi nai thei a. Himahleh biblical Christianity i chih pen bang hiam i chih leh Laisiangthou in kuate hiam Christian te, kuate hiam gingtute, kuate hiam hotdamtate, kuate a piangthakte a chih kha. Huai bang hiam chih sutna a, huai apan kiteh ding, kei Christian ka hi nai hia, hilou ka hi hia. Tuni takin si ta leng vangam kai taktak na ding ka hi hiam, kai theihna di huai Christian hihna, piangthak hihna pen nei taktak na ka hi hiam chih sutna, huai tungtawn a kitehna pen kha biblical Christianity i chih hong hi di dan ei ve. Huaiziakin a tuni'n a hiai thu hi poimoh mahmah ahi a, tampite'n a Pathian thu newspaper sim a sim in a theih bang leh thei mahmah, mi kalhna ding ahihkeileh question tampite bang leh thei, hilele. A tawptawp a huaite kha matter khalou i chi diam a, i hun bei chiang a huaite'n hon save khalou maimah dia hileh bel poi mahmah di hong suak ahi. Chih kha tuni'n a thei thak leh deihhuai ka sa mahmah hi. Hiai a chetna hoih pen Hiai den a i na gen, hiai kikal, Pathian thei leh a nei kikal om ahi chih chetna hoihtak hi, tulai sun hun khawng in a, hithei khawm in a, niteng tangtel chih in a Matthai, Tanchinhoih Matthai a kipan bung 1, tang 1 tang 2 khawng hilhchetna saulou toh i kap khe zel a. Huaite a i na muh chu bang hiam i chih leh, i thei lai diam a, etsakna khat, Pathian thei a thei hi leh leh nei khalou kha, Gadara a dawite. Bang hong hi pah dia hi tuma deuh in a i gen ua. Pathian thei mahmah leh Jesu Khrist bang leh Pathian tapa hi hiai. Hun tawp ni chiang a vaihawm di pa hiai pa hi. Chih thei mahmah uh ana proclaim pah uh ve. Thei mahmah uh ahi, thei, they know. Himahleh amau neilou uh ve. Huaiziak a save hilou di uh ahi. Chih kha tuni'n a i thei ding a, example khat a i lak ahi, biblical example. A nihna ding in a nitaklam chiang a mimal innkuan biakna pitu bang i kap khe zel a, huai ahi, saptuamte'n Laisiangthou simkhawm di portion saulou hong kikoih khe zel a, khenkhatte'n i zui ding a, khenkhatte'n i zui kei ding a, a dang i sim ahihleh poilou ahi. Himahleh huai tulai i simkhawm uh chu Nasepte laibu i simkhawm ua. Huai akipan i muh mahmah example nihna di chu Skeva tate ve. Skeva tate'n kha Jesu Khrist min in thilhihthei ahi chih leh thei uh. Mu leh mu uh, huaiziak amau kha, dawi hawlkhiakna di khawng a hiai Jesu Khrist min pen ana zat sawm uh ve. Himahleh amau neilou ahihman in a power a nei tuan kei a, huaiziak in a dawi mat pen in amau ana sual a, a puante uh a laih keksak gawp a vuak tang in a Skeva tate sagih kha vuallel tak in a ana om uh. Nou Paul in a gen, dawi in ana houpihna chu. Paul in a gen Jesu Khrist ka thei, himahleh nou na gen uh ka thei kei. Chi maw. Huai ve. Jesu Khrist thei mahmah uh, a min in leh thilhihthei ahi chih sawltak Paul hinkhua khawng akipan ana thei mahmah uh, ana mu uh. Himahleh leh amau difference bawl di tuk a chi mai ni. Phattuampih theih di tuk a, ana neilou uh, ana hi maimah hi. Huai kha thil om thei mahmah. Tuni a jealous tak mai a Jesu Khrist thu bang, gingloute lak, i classmate te lak khawng leh gum ngam. Kei Christian ka hi chia pang ngam. Jesus is the only way chia pang ngam. Bang leh ki hi mai thei. Hileleh, piangthak khalou i chi mai diam a, nei kha taktak lou. Chih hi, thil om thei ding ahi chih, tuni'n a thakthak in a, i kivelna ding a deihhuai i sa mahmah hi. A chiang nawn mahmah, irrefutable mahmah mai khat chu bang hiam i chih leh Matthai bung 7-na, tuma i sim khit tak uh ahi. Tang 21-na khawng a i et tou leh bang i mu a i chih leh, Toupa mai ah vaihawm ni chiang mi tampi a ding ding ua, bang a gen di ua leh, Toupa, na min in dawite ka hawlkhe ve ua leh, na min in thil lamdangte ka hih ve ua leh, bang ziak a tuni a vangam lut lou a, gawtmun a hon paisak den mawk na hi hiam? Na thute pulpit te ah ka gen ve ua. Na thu ziak in a soisakna ka tuak ve ua leh, mi'n hon engbawl ua, ka nasepnate hon tawpsak ua, lamliante hon vua uh. Worst case scenario chu na min ziak in a tha in ka om ve leh, tua tha ka om ziak a hiai om kei ve. Bang ziak a hotdam hilou di chih kha thil om thei ve. Hiai ah Jesu Khrist mahmah in a kam mahmah in a gen ahi. Toupa, Toupa hon chi napeuh vangam a kai kei di, ana chi ahi. Thei mahmah. A thu leh hangsan tak a gen. A gen kia hilou. A min, Jesu Khrist min bang leh dawite bang hawlkhia, tulai bang dawi hawlkhia chih khawng i ngaihsang mahmah uh ve. I gintak deuh hi mawk ve. Himahleh huaite kha Jesu Khrist nei taktak uh ahi chih proof hilou ve. Hiai, tua ka gen chiah kha na hon sel nop uleh, Hon sel nuam om zenzen leh, tua i pansan Matthai bung 7na tungtawn in a, discussion om thei di ahi. Huaiziakin a tuni'n a Jesu Khrist thei leh a nei kikal zaw ana om mah hi ding ahi chih hi chiang hun tawk mahmah in a muh theih dingin a om ahi. Ei lawi bang leh kian chian mahmah leh deihhuai ka sakna hileh, vaite kichi na in chin hileh ei lawi mahmah bang leh bang a i chih sek uh honor same culture kinei ve. Bangtan hiam a. Bangziakin i chih leh hotdamna thu khong i gen chiang a, upa sate khong ahihkeileh local committee omte khong, BYF ahihkeileh Dorka committee omte khong kha kingaihtuah didan a kingai nawnlou sim a batna chiang om. Kivel didan a kingaihtuah nawnlou. A lut disa dan a kikoih. Ki enchian nawnlou. Bangziakin i chih leh khenkhatte kha upa committee, upa ordain hih nung khong a buai thak sim ahihkeileh va piang thak chih di khong kha thil zumhuai a kingai. Zahlakhuai a kingai. A batna chiang om ahi. Huai di kha i zenzen lou i upatna khong, i pastor na kei mahmah leh tel in a. Ka pastor hihna in hon save lou di ve. Jesu Khrist tangthu leh thei, Laisiangthou leh zilek thei thou. Hileh huai teng in hon save lou ahi. Ka pom ngai, ka neih ngai. Huai pen ei ve hon save di kha. Huaiziakin a tuni'n a i hihnate, i dinmunte'n hon save lou di ahi chih kha a thakthak a i theih dingin a deihhuai i sa hi. Huai ni chiangin den a Matthai a i gen mah bangin a, kei hiai a committee a theih khopin ka na pang voi. Missionary vak tuin ka na pang den voi. Ahihkeileh local committee a chairman in hiai tan ka na len, secretary in hiai tan ka na pang, huai saptuam a pastor in hiai tan ka na pang. Na saptuam humtu poimoh tak in ka na pang, i chi ding a. Himahleh possibility khat om chu, paikhia un, nou kon thei ngei kei chih dawnna i tuah khak di hi chu mulkimhuai mahmah di ahi. Huaiziakin a tuni'n a, hiai i thugen tungtawn in a, mahni kivelna, i hotdamnate bang leh sut thak ngam, huai ding tuk a honest ngam poimoh hi'n a ka ngaihtuah hi. A poimoh leh lungtang kha i niam lak dek mai ding a. Kivel thak a poimoh leh leng kivel ding. Houpih a poimoh leh leng i saptuam in a houpih theih di mi kinei ahi. Kei leh tel in a, i hamphatna mahmah uh ahi. Mi leh tam kei ua, i kithei kual vel ua. Huaiziakin a, hiaite hi ngai poimoh mahmah leh chih deihluatna ziak a hon gen sau deuh leh ka hi. Huaiziakin a hehpihtak saptuamte'n hon ngaihkhiak sak un lan, honest takin a kienchian thak leh deihhuai sak thu hi a thakthak in a ka hon gen lai ahi. Hiaite hi ken ka ngaihdan ka hon mawk gen hilou in a, tutan in leng biblical reference hunkhop tak i pe ta a, huaite tungtawn in a thudik mah hi a i gen ngam hi zaw bawn ahi chih kha i gen ahi. Seminary a ka om lai mah un a, tuni hi houlim pian deuh a pai di hi a. Ka om lai in a Old Testament scholar minthang mahmah US a kipan in a Doctor Alan Rose kichi khat a hong pai a. Huai in a ka chapel uah ama hinkhua experience khat hon gen, ka hon share zenzen dia. Huai chu bang hiam i chih leh, lawm khat ka nei chi ve seminary ah. Amah kha Bible College a teacher ahi a. Lawm khat ka nei a, ka lawmpa lah kha Bible College a professor ahi, teacher ahi. Siam leh siam, tangval lai mahmah, smart mahmah lai. Mel leh mel a mel hoih mai, a theihna leh sang a sang mai. Huaiziak a student te'n bang leh ngai a ngai nau, ging a ging tau. Ngaisang mahmah ua, class bang a kha mi full attendance hi gige mai. Amah a theihna leh sang a sang, Laisiangthou hon hilh chet chiang bang mi in kithei siam hulhul mai. Huchibang tuk a Pathian zat i chi diam a, Bible College a teacher ngaihsang huai tak, ngaihnat huai tak khat lawm ka nei kha, a chi a. Kipak mahmah mai, amah bang leh confident mahmah, smart tak a kichei gige, mite ngaihnat leh tang. Himahleh zingkal khat a thou khia a, a porch i chi diam a, veranda i chi mai diam a, huai a pawt khia a, a pool gei uah chair, easy chair te a tu a, coffee a dawn a. Huchiin a newspaper a sim a. Newspaper a sim zoh in a, a koih khia a, table drawer akipan pistol khat a la khia a, amah leh amah a kikap lum chi. A lawm hoih mahmah hi. Hiai incident akipan a i ngaihtuah theih di chu bang hiam i chih leh, Jesu Khrist thu khong, Laisiangthou thu khong thei suk thei tou, lumlet thei, lumlet thei maithei. Himahleh, den a i na gensa tuni i topic i chi di chu, Pathian thei leh a thei a theih thoh leh Pathian nei i chih kikal hi, hiai pa hinkhua in bangtan hiam hon lak kha ding in ka ngaihtuah hi, huaiziak a ka hon share ahi. Huaiziakin a tuni a Christian ka hi i chih in i hinkhua bang gen a nei a, bang characteristic i pe khia a maw. Christian ka hi chu kichi thei vek i hi, claim bawl thei vek i hi. Nang Christian hilou di hi ve chin hon chi leng leh a heh thei di bang leh ki om phial di. Himahleh Christian hihna bang characteristic, a gau a na thei ding uh i chihte bang a bang kikhenpih, khovel thei akipan, khovel tehna dan a tuamna difference bang i nei a chih hi kivel tuak mahmah ana hi a, huai hi tuni a i kivelna ding a i pansan hi lei chia hi. J.I. Packer kichi 20th century a ding a theologian poimoh penpen, tamlou chikte lak a khat ana tel khiak uh ahi a. Hiai pa hi tua English version khong a Bible literal mahmah leh muanhuai mahmah diak a kigen, ESV khong a editor, chief editor khong ana pang pha ban ahi a. A Laisiangthou theihna leh sutna bang leh muanhuai, hun tawk mahmah muan tham a kikoihte lawi khat ahi. Hiai in a Pathian toh kisai laibu khat tutan a mi'n amah a theihna uh ana gelh a, huai chu bang ahia i chih leh Knowing God kichi ahi. Kei bang in leng ka sim kha a, hiai ka sim akipan in a ka lungsim a mang thei nawnlou laibu ahi. Poimoh mahmah mai, a min kha Knowing God kichi ahi a. 1973 pek a kipublish hita hi lele tuni'n a koi a koi a seminary koi peuh a va kai le uchin leng, hiai textbook ana tawi di uh khat ahi. 1973 a kipublish, Knowing God by J.I. Packer. Hiai ahi J.I. Packer in a Pathian neite leh Pathian theite kibatlouhna li hon gen ahi. Huaite hi tuni'n a biblical reference pansan in a saulou in a sut suk lai le chia kisai hi a. Pathian nei taktak i chihte'n characteristic li a pe khia ua chia, a tang tampi leh sut theih ding, Bible apan lakkhiak theih di om dia hi. Himahleh aman hi li ana identify a, huaite chu bang hiam i chih leh tuni a eite saptuamte mahmah leh i na kiatna di, i omna mun chiat, i etna mun, i ngaihna mun apan, i tutna mun akipan i na kivelna ding in a, hiaite hi en suk le chi hi a. Pathian thei maimai hilou, a nei taktakte characteristic. Khatna chu bang hiam i chih leh, they have great boldness for God. Pathian a di hangsan uh ahi chi ve. Pathian a di hangsan uh, they have great boldness, BOLDNESS, boldness for God, a chi ahi. Hiai bang hiam, Laisiangthou pan hiai toh kisai support na ding i muh hoihtak chu bang hiam i chih leh, tuma deuh khong a i na sim khawm tak, Nasepte bung 5-na i mu ahi. Etsakna ding in a Peter leh Johan bang hi, Jesu Khrist tangthupha nasatak a tangkoupih ziak un a siampu lian kiang a pi in a om ua, Sadukaite ma pi in a om ua, vaihawmna in a dinsak in a om ua, huai a bang thu a gen ua leh, Hiai thu na gen nawn hetlou di uh chi ahi ve. Sakhua heutute'n a. Sakhua heutute, Sanhedrin te, Pharisai te, siampuliante a robe uh toh, tu dim phet phut uh. Nidang meeting hall te film khong leh i mu zel ve leh. Circle pian a i chia kha ki um uh ahi. Huai a tu dim phitphet lak a lai a dingsak di un chin. Peter leh Johan kitaihuan di uh e. Tulai na thugen uh kha na gen nawn hetlou di uh chi uh ahi, tai hilh uh ahi. Warning hoihtak mai pia uh ahi. Khauh mahmah di, nuam hetlou di hi ngaihtuah leu chin a. Himahleh amau bang a gen ua leh? Bang a gen ua? Hichia dawng uh ve. I theih chiat sau leh zaw dia himahleh. Nou thu hia ka man di uh, Pathian thu hia ka man di uh? Khauh thou, khauh thou di. Aw, khat tia dia leh chu zak that a huai thou maithei ahi. Himahleh a thu, a gup uh kha gum ngam ua, a kim leh kiang a intimidation om tengteng, a surrounding te un thu pua nawn talou in amau chu a theih pen uh a gum ngam uh. Chih hi, hiaite gel akipan a zillai poimoh tak i zil ding ua om. Living example i chi di chu tuni tan in a hon hanthawn thei din a Laisiangthou a i tawi uh ahi. Boldness i chih hiai ve. Pathian a dia. Pathian nei taktak ten gum ngam uh, bangziakin a gup pau pen gup tak ahi chih thei chian lou mahmah uh ahihman a. Huaiziak a exceptional case hilou e ve hiaite kha. A thei taktak ten gum ngam, huai kha normal. I gup ngam kei a dawi lou ka, bang hiam i hih maimah leh chu, we are the exception maw. Kingaihtuah ngai chihna ahi ve. Lel in a. Tuni a i gen kha hotdamna ding, bangchi leh hotdam ding, bangchi leh piangthak di chih, hotdamna lampi hilou in chin. Huai tangte characteristic ahi ve i sut kha. Huaiziakin ei bang i chi a chihna kivelna kawmkawm din a i gen suksuk ahi. Hiai a Peter, hiai a, nou thu hia ka zuih di uh, Pathian thu hia ka zuih di uh, kou ka chiang mahmah uh, Pathian thu ka zui di uh. Chi a nung zek i sim suk leh, zep uh, soisa ek uh. Huai zoh a, na gen nawn lou di hi chih final warning toh khah khia uh ahi. Huai in bang a chi ua leh? Pathian min a thuak tak a seh ahihman un a, Pathian min a phat ua, huchiin a tangthupha a gen zom zel uh. Chih mu Laisiangthou ah. Boldness i chih hiai. Bangchia haksat, bang hiam neu kha man zekna di khong om chiang a taise pai hi zenzen leh chu, i nei kha taktak hia chih kikan, kivel ngai chihna. Himai din a ngaihtuah theih ahi. Hiai Peter i chih bang a bul tung apan hichi zenzen lou e ve. Jesu Khrist a sih dek ngoihngoih, cross pua a, a kaih lai uh, siampu inn sunga thudotna khong a neih lai khong ua, inn kong a, lau leh ling a vak duldul a, min, hi nang pa leh a nungzuite lak a khat nei ve maw a chih chiang kha, ka hi kei, hiai pa ka thei ngei kei chia thum vei mahmah kitheihmoh bawl pai ve. Himahleh, hangsanna taktak, a neihna taktak, a thou nawn Jesu Khrist toh hong kisukkhak taktak tak un chu, lauh nei nawn mawngmawng lou. Lauh nei nawn mawngmawng lou. A zep chiang ua leh, thuakna tak ahi chih hita. Tradition, i Bible a om kei himahleh historical tradition i chi diam a, Christian tradition in a gen chu bang a, Peter a ginna ziak a thah dek un a, cross a kilhlup ding a chi ua. Himahleh aman, ka hondampa kikilhlup bangbang a kilhlup tak ka hi kei, a chih ziakin a upside down in a kikilhlum. Amah deihtelna in a chi ve. Hiai pa bangchidan a i chih lawmlawm a hong kikheng, transformation om ahi di. Extraordinary, supernatural ei ve maw leh. Huaiziakin a Pathian nei taktak, a theih thou maimai ten chu Inconvenient bang hiam hong om zek leh taisan pah, gumlou pah lel, convenient. Hilele nei taktak te'n a sih tanpha a gum ngam ahi chih kha, hiai laitak ah mu thei ding in a om ahi. Maban ah i tuahtou di tampi i ma challenges om ahi chih kha i haih kei uh, i haih lou ka gingta a. Education mahmah bang a leng, nasatak in a creationism leh evolution science a chi ua. Christianity chih kha anti-science zenzen lou ahi. Science in a Christianity proof ahi. Himahleh mi siam, Pathian gingta lou lamte'n a science toh Pathian thu pen kikalhsak teitei sawm in a creationism leh evolution chih bang, creationism versus evolution chi a lai in a siamsinna bukte, ahihkeileh higher education i sintouhnate ah hiaite gel hon kikokalhsak, hon kifight sak teitei sek uh ahi. Hiai hun chiang in a bang i gum ngam dia? Bang i gum ngam dia? Creationism pen, Pathian in thil bangkim a siam, universe Pathian siam ahi chih pen kha i gum ngam diam? Chih bang leh challenge i ma omte lawi lak a khat ahi. I social life mahmah bang a leng, maban ah tuma kum 10, 2018 September in a Section 377 hon la khe ta ua, huai omdan chu bang ahia chih leh, homosexual practice i chihte, hiai khelhna pen hi India in leng phalsak ta, theihpih ta ahi chihna hi. Khamna om pen lakkhiak hita hi. A chih leh law in la khe ta. Himahleh Bible in a demna, a deihlouhna pen lakkhiak a omlou. Hiaite gel hong kikokalh hun ah bang pen i dinpih dia? Section 497 leng September 2018 mah in lakkhiak in om a, huai chu bang hiam i chih leh, nidang a adultery, angkawmna i chih pen Indian Penal Code nuai ah punishable offence ahih lai in a, September 2018 a kipan in a crime hi nawnlou ahi, offence hi nawnlou ahi. Laisiangthou in a angkawmna hon mahmah, Pathian in a angkawmte ken ka enkai di, ken ka sai di, a chih tuk a, a zak thadah mahmah ahi a. Huai Pathian thu pen a kikheng nai kei a, IPC a, ahihkeileh Constitution, ahihkeileh India dan bupi a bel a kikheng. Koi pen i gum dia? Gupna ding hun hong pai chiang in a, koi pen i dinpih ngam dia? At what cost? Chih kha i ma challenge te lak a om khat ahi. Tulel dinmun, tulel paidan i et toutou leh, India leng state khenkhat a bel a om tham a, himahleh pan India i chi diam, India pumpi huap a anti-conversion law khauh tak mai hong ki implement hun di gamla lawmlawm ding in a gintakhuai lou a batna om ahi. 2018 March in a ka Master of Theology thesis ka submit a, huai chu A Pastoral Response to Homosexuality chi ahi a. Huai ka gelh lai in a 2018 ahi, a bul lam ahi. Ka gelh lai in a, ka gelhte lak a khat chu bang ahia, a bul lam ah. Section 377, Indian Penal Code a Section 377 a homosexual practice kha kiphal lou ahi a India dan bupi ah. Himahleh, it is only a matter of time. Maw, it is a question of when. Chi ahi, hiai hong kilakkhiak hun di chih ka na gelh ahi. Kum khat leh pailou in a, a hong kilakhe petmah ahi. Huaiziakin a tuni a i gente khong, tunung zek chiang a hong tung di leh hi kha maithei ve. Anti-conversion law. Huai hun chiang in a saptuamte'n bang i dinpih ngam dia? Saptuamte'n a sep poimoh pen bang ahia? Tangthupha puanzak ahi ve. The Great Commission ahi. The Great Commission chu word khat in gen ding hileh missions ahi. Tangthupha genna, puanzakna. Mi tampi Jesu Khrist nungzui di zonkhawmna, nam tengteng lak a kipan a zonkhawm kaihkhawmna ahi. A chih leh anti-conversion law in huai phal nawn kei ta leh, saptuamte i chiat khawl mai di diam. Huai hun lai tak a boldness for God, boldness for the gospel i sawkhiak hun ding opportunity hong om di ahi. Sau lua ngak ngai nawn lou maithei. Huai hun chiah bang dinmun a i om dia chih hi i kivelna dite lak a khat hi'n i ngaihtuah hi. Christianity without mission bang ahi dia leh? Bangmah hilou di ve maw leh. Huaiziakin a tuni a, freedom of religion nei hilele conversion kiphal lou chih mawngmawng in Christianity hihna, the core essence of Christianity challenge kha ve. Huaiziakin a hiai thute hi perspective hoihtak neihna, response di hoihtak leh ngaihtuah saina neihna, a hun hong tun chiang a gum ngam ding, boldness for God sawkhe ngam dingin a tuni'n a saptuamte, tu hun a kipanin a, a hun hong tun chiang ngaihtuah tawm di hilou in a, tu hun a kipanin a kisakhol ni, chih hi ka hon chialna ahi. A nihna bang ahia? Pathian nei taktakte chu bang ahia? Character nihna chu, they have great thoughts about God. They have great thoughts about God. Chih ve huai chu, hiai dan leh gen thei ding a, high view of God nei uh ahi chihna hi. High view of God. Bangziak a high view nei uh ahi kichi ahia i chih leh, low view of God nei mi tampi ki om ei ve Christian kichite lak a leh. Hiaite'n bangchidan a low view of God i chih bang genna ahi di i chih leh, ATM machine dan deuh maimai a Pathian ngaihna i chi mai di chu. Thumna, i deihte hon pe ding, i damlouh chiang hon damsaktu di lel a Pathian neihna. Thumnate hon dawn chiang lel a a tung a kipahna. Thumnate hon dawn chiang lel a thupi sakna. I deihdan a thil hong pai louh chiang a lunglel maimah, Pathian bang ginglel pah maimah chihte kha low view of God ei ve. Job bang Laisiangthou i et leh Job bang i mu a, bang a chi a leh a neih a lam tengteng, a hausakna tengteng, zan khat thu khong a nuai mang in om a, a tate zite nuai mang in, sal a pi in mang in, thah in a om ua. Huchituk a lungsim tamkham tongkhong a om lai in a zi nasan in a bang a gen a leh, na Pathian gen se suk in a, blasphemy hi inla, Pathian hon that suk mai leh nang na hampha zaw di chi, Pathian phalna Setan in a pumpi a luzang a kipan a khe tul, a khe mong tan a, bang a boils, meimat tum a kituam dim i chih khong nuam din na ngaihtuah uh hia? Meimat tum bangzah in a nei kha ngei ua leh? Khat khong leh kisikhop mahmah ve na chi uh hia? Luzang a kipan khe sip tan i chi dia, khe bul tan. Meimat tum in dim leh bang i chi dia leh? Job huchiin a om ahi. Huchi lai in a thuakna na theihpih lou mahmah a zi in a hehpih leh hi ding a i chi dia. I chituk a thuak nei voi lawm, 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 lawm. Tawldam mai in. Na Pathian gensia inla hon that mai hen. Si mai leh chin nang a din nuam zaw dia chih lai in a, Job in bangchi'n a dawn a leh, numei haite bang in pau ken. Pathian a kipan hoihlou lei mu dia, hoih lei mu kei dia. Huaiziakin a Pathian min phat in om hen, chi ei voi. Hiai ve high view of God i chih. I circumstance in a Pathian thupi leh thupi lou gen kha lou ahi. A thupina neng chik leh sukha lou ahi chih view, huai ngaihdan neihna pen kha high view of God ei chu. Pathian hihna taktak. Tuni'n a saptuamte, tutan Pathian hon vengbit a kipahhuai, himahleh tunung hun hong pai tou ding a, hong huchi kei leh deih mahmah himahleh, coronavirus vei bang leh hong ki om kha thei. Coronavirus a si bang leh ki om kha thei ahi. Hiai reality ahi thei di uh. Huai hun chiah Pathian a hoih lai diam? I view of God, huai hun a hong kithei di ve. I innkuan sung a i it mahmah, i zi hiam, i pasal hiam, i it mahmah, i hinna leh i piak phal ding phialte, i tate hiam, in coronavirus hon vei ua, sihna tan bang hon tuak leh uh, Pathian a hoih, Pathian a thupi, i chi lai diam? Hiai hun lai tak a high view of God i chi diam a, great thoughts about God a nei uh Pathian nei taktakte'n a chih pen a hong kilang ding ahi. Ka circumstance in a Pathian hihna gen kha lou ahi. Sukha lou himhim ahi. Huaiziakin a tuni'n a great thoughts about God i nei hia, high view of God i nei hia, chih bang leh hi a thakthak a kisutna tham mahmah hi nai thei ahi. Huai chiangin a Omega puppets etsakna i chi diam a, illustration khat kon gen lai dia. Bible ka zil lai un a America akipan in a Omega puppets kichi puppet show te lawi a hong pai ua. Huaite heutunu chu Miss Summers a kichi a. Huai nu'n a life incident khat hon gen om ahi. A pasal kha khatvei car in a tai a. Accident a tuak a, a kikhup lep a car kha. Amah leng tep kha in a haksa takin a thuak a. 911 leh call uh, himahleh lakkhe pah theilou ahi chi ve, amah kha gorge chi diam a guam lak a ana tuklut ahihmanin a. Huchiin a dakkal 2 vel a thuak a, a tawpin a car pen hong kuang zak a, huchiin amah hi a kanglum a chi ahi a pasal. Himahleh hiai nu'n bang perspective a nei a leh hiai tungtawnin a khenkhatte'n a Pathian hun khe theilou hia, bang thum hang a, ngen hang a, Toupa'n panpih in chiang a, Pathian in a hun khe thei mai voi, dakkal 2 sung hun nei voi. A hutkhiakna di. Firefighter i chi diam a rescuer te leh zang thei. Lamdang tak a leh amah leh pawtkhesak thei. Huai chia car leh kuangsak lou thei. Pathian hon khe thei voi. Bangziak a Pathian bangmah hilou a chih question kha baihlam mahmah di ahi. Himahleh hiai nu'n bang a gen a leh, Pathian in ka pasal thuakna mu a, dakkal 2 khawng haksa sa, haksa tak a thuakna a mu a, a hehpih a, huaiziakin a meikuang a sawl a, a thuakna akipan a la khe ta chi ahi. A thil et dan, a Pathian muh dan, thupi sa hia. Pathian a muhna a circumstance, huai incident in a Pathian thupina pen sukha lou ahi, Pathian pen ei khawng, ei minute beings te, circumstance te'n a Pathian hihna pen decide lou ahi chih kha muchiang mahmah ka sa hi. November 17, 2018 in a missionary i sim leh na sim kha ding a, John Allen Chau kichi hi, hiai Sentinel Islands a sorkar phal lou in a va lut a, mission, Jesu Khrist tangthupha gen ding in a, thal in ana kaplum ua, khovel pumpi a news a kithang a, newspaper minthang taktak te'n a hiai mipa hi fool. Article keimah mai leh tampi ka sim kha, reputed newspapers te'n a a gen ua. Stupid chia describe in leh om a, fool chia leh describe in om a, selfish chia leh describe in om a, a haisihpi ahi chih khawng hi Twitter a trend ahi, trending a pai ahi. Hiai pa haisa uh hia. Jesu Khrist in a authority tengteng, lei leh van a authority tengteng nei ka hi, huaiziakin a nam tengteng lak a pai unla, ka tang tanchin hoih va gen zak un, hotdamna thu va gen un chih thuneihna a hon pia a. India dan bupi thuneihna sang a sang zaw ve hiai. I theisiam maw? Jesu Khrist authority pen zui di maw, India dan bupi a dante. Koi ahi zui di uh, Pathian thu hia mihing thu? Peter leh Johan in a, ua siampu lian mai a dotna na bawl uh, ei lou in leh tuni a dotna i bawl ngam poimoh ahi, chih hi tuni'n a i gen nuam ahi. A chih leh John Allen Chau nang a dingin a mihai ahi hia leh, haina na sa kha hia? Tunung hun chiang a khovel hinkhua hong bei ding a, hiai Sentinel Islands a mite leng tried, Pathian mai ah a ding ding ua. Huai ni chiang a excuse a neih louhna di uh chu John Allen Chau ei ve. Maw leh. Hiai mipa'n Pathian sapna, huai command pen ana thei chian in chin, huai sepkhiakna ding a kum 2 bang hoihtak a training, missionary training ana nei in chin, acclimatization hih thei ding dante ana train in chin, huchia amah hinna phal a va lut mah ahi. Huchiin a va sihpih. Hiai pa hai ahi chi di uam? Khovel in chu hai ahi chi e. Hiaite'n a Pathian bangtan a sang i nei maw, a high view of God i nei hia? Ahihkeileh low view of God i nei hia? Ahihkeileh great thoughts about God i nei hia? Chih hi a hon gen chiang mahmah ding ahi. A thumna dingin a, Pathian nei taktakte'n a, they have great energy for God. Thathou ahi, sem ngap uh ahi, ngap uh ahi chi e ve, hiai ah. Huai chu bang genna hia i chih leh, saptuamna i chih hi Pathian na hi chih theih di ahi. Kua hiam na maimai dan a i ngaihtuah khak leh hilou ahi. Pathian na sem i hi uh chih kha i theih thakthak ding uh ahi. Saptuamna sepna peih louh chih khong, ut louh chih khong haupi kha hia chih hi kivelna tham mahmah hi'n a ka ngaihtuah hi. Khenkhatte'n a, a sem tam pen hih di bang ut lou a nei chih bang leh om thei ve saptuamna sepna. A sem tam, tam a hampha chihna, chi zou lou in a, a sem tam pen hih khak di bang hi ut a nei lou chih bang leh om thei a. Diankhiakna di tulaitak bang in a, saptuam mite emergency khat hong om in a diankhiak teitei poimoh leh i ngam di uam, ngap thu tuam hileh i ngam di uam, chih bang leh i kivelna tuak mahmah hi'n a ka ngaihtuah hi. Delhi ah GBC kichi khat, Grace Bible College kichi mah khat om a. Huai professor khat, teacher khat om a. Huai pa hi etton tak mahmah ka sak zen, kon gen zenzen ding a. Bus stand ah ni khat, bus stand a tut leh mi khat hong pai a, a theih ngeilouh. Koi a pai de ka chih leh village khat a gen a, huai pai di a chi a. Huchia hun nei zek koi chia Jesu Khrist thu a hilh a. Chih leh huai pa kha piangthak lou ahi chih a thei chiang mahmah mai a. Himahleh lunglut ahi, a thugenpih a lunglut ahi chih a thei ahi. Huchih takin a, bus hong pai takin a, amah leng huai pa kiang a tut in a, a lutpih a, huai pa va zui in chin, tangthu pa hilh in chin, ni nih huai pa in a va om e. Huai sung chialpihna. A zi leh tate leng hilh hia hilh lou chih kithei lou. Hileleng, permission la sese lou in a, a plan sa leh hilou in a, huai hun a a zui top mai a, Jesu Khrist tangthu pa va genpih a, huai mipa hi a piangthak ahi. Hiai pa hi khenkhat a ding a haihuai bang leh chu a bang dia. Hi chetchet, plan hoihtak a nei a sep chetchet khong ut. Tia di bang in chu haihuai. Hichi mawk a, a phut thu a, hichi diam a phur phut thu a, hichi a gam dian khiang mawk chih khong hi khenkhatte di haihuai hi ut mahmah hi. Himahleh hiai pa hi a energy neih, a zeal, enthusiasm a neih hi tuni'n a Christian te a dingin a, reference a neih tak mahmah hi'n a ka thei ahi. Tuni'n a huai bang energy nei hia? Pathian na i sepna chih hi kivelna di te lak a poimoh mahmah hi'n a i thei ahi. A lina i lut suk pah ding a, Pathian nei taktak te'n a lina ding in a, they have great contentment in God. Pathian a lungkimna taktak nei uh ahi, chi ve. Pathian a lungkimna taktak nei uh ahi, a chi. Paul hinkhua i et leh Philippi te bung 4-na khong a i et leh bang ahia ana gen? Hauh dan ka siam, zawn dan leh ka siam, gilkial a om dan leh ka siam, gilva om dan leh ka siam, niang leh tai a om dan leh ka siam. A hinkhua Pathian piak dandan leh a tuah dandan a kha lungkim mahmah chihna hi ve, hiai kha a gen nop. Lungkim mahmah chihna hi, a tuah bangbang. Suangkul apan a gelh hi zaw mai ve, hiai kha. Suangkul sung a kipan a gelh. A lungkim dan, Pathian tung a kipah dan. Rejoice in the Lord always. Again, I will say rejoice. Chi koi apan e? Suangkul sung apan e ve huai a chih kha. Hiai in Khrist nei taktak te, hiai leitung a i circumstance te'n i contentment leh i happiness ding hon decide ding hilou, Khrist i neihna pen in a huai tengteng kha a supersede dia hi dan, hiai laitak ah chiangtak a muh theih ding in a om ahi. Timothy te bung 6, Timothy kiang a Paul laikhak khatna bung 6 tang 6 leh tang 8-na ka hon sim khe ut a. Huai chu bang hiam i chih leh, lungkimna toh kithuah Pathian limsakna punna thupitak ahi. Khovel a bangmah i lutpih kei a, bangmah i pawtpih thei sam kei ding hi. Himahleh nek ding leh silh ding nei in huaite ah i lungkim ding uh, ana chi ahi. Lungkimna i chih kha neuchik ahi. Mihing in i poimoh neuchik, tamlou chik ahi. I poimoh khen lam, i poimoh val i va deih chiang a lungkimlouhna hong lut ei ve. Tuni'n a ngaihtuah lechin na poimoh na hin theihna ding, niteng a dignified life na hin theihna ding Pathian in hon nak piak lua ei ve. Hiai, tuni a i thugen ngaikhia bang na hih leh. Himahleh huai ban va deih a, huai ban i va sawm tuntun chiang a lungkim zohlouhna hong lut ahi lel chih kha tuni'n a thei thak leh deihhuai i sa mahmah hi. Tuni'n a i lungkim hia? I hinkhua, i position te ah, i sepna te ah i lungkim hia? I grade, i percentage te ah i lungkim hia? I omna mun te ah i lungkim hia? I innkuante, Pathian hon piak i zi leh ta i lungkim hia? Chihte hi kisutna mahmah in a nei thak leh deihhuai i sa hi. Pathian nei taktak leh Pathian thei a thei thoh kikal a kigamla mahmah mai a, a gah leng hong kigamla mahmah dia hi. Huaiziakin a tuni'n a, a thei lel hilou in a, a nei taktak i hi na hia, chih hi kisut leh deihhuai i sa. Huai kisutna ding in a tuni'n a li i na gen a, huaite chu bang ahia? Boldness. Huai chiang in a great thoughts about God i nei hia, chih bang ahia. Huai chiang in a great energy for God, energy for God i nei hia, chih bang. A lina ding in a, are we content with God? Chih ahia, hiai teng pansan in a gingtute, saptuamte, hehpihtak a na kivel thak in a, kei bang dinmun a ka ding a? Tuni'n a Pathian nei taktakte lak a ka tel kha hia? Ka tel khak leh bangziak a hiai nei khalou ka hi dia, hiai ana lek ka hi dia, chihte kivelna na nei in a, honest tak in a, zumna di omlou, zahlakna di omlou. Vaihawm ni chiang a Pathian mai zahlak ding kan a zahlak huai di omlou ahi. Huaiziakin a tuni'n a honest takin Pathian mai ah i neih taktak leh neih taktak lou ana kivel le chi'n a tuni i thugen tungtawn in a saptuamte a thakthak in a ka hon chial ahi. Toupa'n i omna mun chiat ah hon ompih in hon kithuahpih chiat ta hen.